Muy buenos días, pequeñitos. Otro día más preparados para seguir trabajando, mis niños. Hoy vamos a trabajar en el área de ciencias, pero quiero que recordemos un poco. ¿Qué hemos aprendido en el área de ciencia en las clases pasadas? Hemos aprendido de las plantas. Muy bien, hemos conocido muchos temas de las plantas, desde cómo es que nace una planta, ¿verdad? También hemos visto cuáles eran las partes de las plantas, tipos de plantas y los cuidados que necesitan las plantas para poder desarrollar y crecer. Muy bien, ya hemos terminado, como les decía, de aprender todo lo relacionado a las plantas. Ahora vamos a iniciar la clase porque vamos a aprender todo sobre los animales. Muy bien, vamos a aprender todo sobre los animales. Para eso, yo quiero que ustedes estén muy atentos a la explicación que les voy a dar en el siguiente video. Bien, mis pequeñitos, el día de hoy vamos a aprender de los animales, de animales vertebrados e invertebrados. Para eso les voy a presentar aquí a mi amiguito, el veterinario, que va a recibir en su consultorio a muchos animalitos. Así es, va a recibir a muchos animales y le va a sacar una radiografía. ¿Para qué será la radiografía? En la radiografía podemos observar cómo está el cuerpo de los animales internamente, cómo está por dentro. Y ahí el doctor nos está enseñando su aparatito con el que va a sacar la radiografía a cada uno de nuestros animales para observar cómo están por dentro, cómo están internamente. Así es, pequeñitos. Así que vamos a empezar. Aquí tenemos a mi amiguito. ¿Qué animalito es el que ustedes ven ahí? A ver, es un perrito. Muy bien, es un perrito. Y el doctor le va a sacar una radiografía para ver cómo está por dentro. Observemos atentamente. Ahí podemos ver cómo está el perrito por dentro. Muy bien. ¿Qué es lo que tiene el perro por dentro que pueden observar? Tiene huesos, ¿verdad? Tiene sus huesos y ahí lo podemos observar a través de la radiografía. Y podemos observar también que el perrito está muy bien por dentro, está muy bien en su parte interna. Muy bien. Ahora nos visita otro animalito. ¿Qué animalito nos visita? Es la serpiente. Muy bien. Está visitando la serpiente. La serpiente, pequeñitos, ¿cómo estará? Muy bien, ahí vemos su parte interna. En su parte interna tiene un sistema de vértebra, las cuales forman su columna vertebral. Así es. Y también observamos que la serpiente está muy bien por dentro. Está saludable, se encuentra muy bien. Pero sigamos recibiendo más pacientes. Ahora tenemos a un ave, ¿verdad? Muy bien. El doctor también le va a sacar su radiografía para ver cómo se encuentra por dentro. Muy bien, también estamos viendo su cuerpo por dentro. Ajá, también tiene sus huesos. Muy bien. Y también podemos observar que su cuerpo por dentro, su parte interna, está muy bien. Está saludable. Ahora les pregunto, pequeñitos, ya que ustedes han observado a los animalitos que han visitado al veterinario, al perrito, al ave y a la serpiente, ¿qué tienen en común ellos? A ver, piensen. A todos les sacaron su radiografía, ¿verdad? Muy bien, lo que tienen en común es que todos ellos tienen huesos, ¿verdad? Todos tienen huesos, tienen su columna vertebral y a estos animales se les llama animales vertebrados, así es. Los animales vertebrados pequeñitos son aquellos cuyo cuerpo está conformado por una espina dorsal o una columna vertebral y en su parte interna tienen un esqueleto
el cual les permite desplazarse de un lugar a otro. Mis niños, los cuerpos de los animales vertebrados están cubiertos por plumas, escamas o pelos que los protege del medio en el que viven. Los animales vertebrados se clasifican, mis niños, en 5 grupos. Sí, como los mamíferos. Ahí observamos un gato que tiene su esqueleto, ¿verdad? Muy bien. Tenemos también a los peces que también tienen su esqueleto. Muy bien. También tenemos a los anfibios que tienen un sistema también de esqueleto, ¿verdad? Muy bien. También tenemos a las aves. Y por último tenemos a los reptiles. Todos estos de aquí, todos estos grupos son animales vertebrados porque tienen su esqueleto o tienen su columna vertebral o espina dorsal. Muy bien, mis niños. Pero, ¿qué otros animales vertebrados habrán? ¿Habrá muchos más? Yo les comento que sí, mis niños. Ahora, vamos a seguir observando nuestra pantalla para ver a más animales con huesitos, ¿verdad? Que son vertebrados. Tenemos, por ejemplo, al león. Así es, como ustedes pueden observar, ahí tiene su esqueleto. También tenemos una ballena, que también tiene su esqueleto, ¿verdad? Tienen sus huesos, su esqueleto, su columna vertebral o espina dorsal. También tenemos a la tortuga, ¿verdad? Que tiene su columna vertebral, claro que tiene un caparazón muy duro también. Y tenemos también a otro animal vertebrado, como ustedes pueden observar ahí, que también tiene sus huesos. Recuerden, mis niños, todos los animales vertebrados tienen huesos, ya sea columna vertebral o espina dorsal, pero tienen huesitos. Ahora vamos a conocer a otros animalitos que también van a visitar al veterinario. Observan ustedes ahí que ha llegado una mariposa, a la cual también mi amiguito el veterinario la va a atender con mucho amor y le va a hacer su radiografía. Pero ustedes observen ahí. ¿Pueden observar algo? No, ¿verdad? No se puede observar porque no tiene huesos. La mariposa no tiene huesos. Muy bien. Sigamos observando qué otro paciente le llega a mi amiguito al doctor el veterinario. Tenemos también a un pulpo. También se le va a hacer la radiografía. ¿Pueden observar algo? No, claro que no, porque tampoco tiene huesos y por eso no podemos observar sus huesos en la radiografía. ¿Qué más observamos? ¿Qué otro animalito llegará a visitar al veterinario? A ver, mis niños, les pregunto, ¿qué tienen en común la mariposa y el pulpo? Recuerden que a los dos le hicieron su radiografía y no tenían huesos, ¿verdad? No podíamos ver su parte interna, la parte de adentro de su cuerpo porque no tienen huesos. Así es, mis niños. Y estos animalitos forman otro grupo. A este grupo de animalitos se le llama animales invertebrados. O sea, estos animalitos no tienen huesos. Así es, no tienen huesos. Como por ejemplo, ahí ustedes ven a un animalito que no tiene huesos, ¿verdad? Por lo tanto, cuando no tienen huesos son flexibles, son muy fáciles de moverse para ellos porque no tienen huesos. Mis niños, ¿sabían ustedes que casi el 80% de los animales son invertebrados? También los animales invertebrados se clasifican también en grupos. ¿Quieren saber ustedes cuáles son esos grupos? Muy bien. El primer grupo son los moluscos, como por ejemplo el pulpo. También tenemos a los artrópodos, como la araña. A los equinodermos, como la estrella de mar. También tenemos a los gusanos.
tenemos a las esponjas de mar también. Y a los celenterios, como las medusas. Así es, mis niños, estos son animales invertebrados, recuerden, porque no tienen huesos. Carecen de huesos a diferencia de los vertebrados que sí tienen huesos. Estos no tienen huesos y por lo tanto son más flexibles. Así es. Muy bien, pero sigamos conociendo más animales invertebrados. Recuerden que no tienen huesos. Por ejemplo, como la mariquita. También observamos un cangrejo, un caracol y un erizo de mar. Ellos no tienen huesos, por lo tanto son animales invertebrados. Y también tenemos por último a la abeja, que tampoco tiene huesos. Y es un animal invertebrado. Muy bien, mis niños, espero que hayan podido entender la explicación. Bien, mis niños, ¿qué tal? Qué interesante que estuvo el video y todo lo que hemos aprendido el día de hoy de los animales. Y vamos a seguir aprendiendo más de los animales. El día de hoy nos tocó aprender y conocer sobre los animales vertebrados e invertebrados, ¿verdad? Ahora les toca realizar una actividad. Yo sé que ustedes tienen muchos juguetes en casa y dentro de sus juguetes tienen animalitos, ¿verdad? Entonces yo quiero que ustedes me enseñen qué animalitos tienen en sus juguetes y me digan si es un animal vertebrado o es un animal invertebrado, si tiene huesos o no tiene huesos y cuáles son algunas de sus características. Así es, mis niños, para esto tienen para presentar hasta el día viernes. Estaré esperando sus evidencias, mis niños. Recuerden que tienen que enviar siempre las evidencias. Muy bien, pequeños, eso ha sido todo por hoy. Nos vemos en la próxima. ¡Chao, chao!